So, mi tin tur hende ta wardando riba mi aki. Nos ta, ok, e ta kla? Nos ta bai Sao Paulo, parse ku na Brazil nan ta wardando nos pa drenta kinan pa um, trese informashon di e buelo inaugural ku nos ta pendiente di dje, um, ku ta saliendo aki rato, pas tres or si mi ta ekiboká, tres or, tres or i mei, Tin un evento neumento na aki na hospital, sorry, na aeropuerto Guarulhos na Sao Paulo y awe nochi nuebor tin un evento aki na aeropuerto internacional Reina Beatrix. Patrick, nos ta aki un biaha mas for di Sao Paulo, na Brazil. Dikon? Pasobra mesa e preparashonnan ta andando i ora bo ta papia di preparashon no ta solamente Komishon di Turismo, Airport, Triple A, ata Latinoamerica, etc. Bo tin otro cosnan cu tambe bo mester tene cuenta cune. Un di nan, migracion. Y mi ta hunto cu Andrew Ho, e tambe ta den e delegacion pa yega pa cuminsa prepara pa e prome vuelo di Gol pa Aruba cu lo cuminsa djaranson dia diesocho di december, un siman prome cu Pascu. Che Ho, Boso mester prepará e komunikashon entre bosnan i e personal ki nan na Brasil ta importante. Konta nos. Korekto, si. Bon tardi Smith, bon tardi oyentenan. Ta asina ku manera bo a bisa awor e preparashonnan ta tumando lugá i no solamente ku e partnersnan manera ata ku e otro stakeholdersnan ku tin interes den esaki pero tambe outoridatnan, inklusiv ya outoridatnan polisial i na frontera, imigrashon. Brazil su inmigracion tambe ta encerra ta worde maneha door di e policia federal. Dus awe nos tin reunionnan of mi persona cu e parti di esey, dus esun di inmigracion. Y tambe pa nos cera e lasonan pa cu e comunicacion. Dus awoki nos ta bay pone cara cu nomber. Anto ora cos bay fout, nos ta spera cu no, e ora nos tin nos sa cu ken pa comunica y. Nos sa kon pa yega na e persona i nan sa kon pa yega na nos tambe. Dus eigenlijk esei ta e bedoeling i tambe pa delineá tambe nos ya e toelatingsvoorwaardennan ora nan enkontrá challengesnan di hende ku por ta ke bin Aruba nan tambe sa kon pa aktua i kiko pa implementá voor ya prome ku e persona yega Aruba. Dus eigenlijk esei ta e scope di esaki. I tambe mi a menshoná algu hopi importante, e yegada di e vuelo ta nuebe or di anochi. Esei ta algu ku imigrashon tambe a boga p'e hopi tempu ku e vuelonan mester kuminsá wòrdu verspreid mas den atardi lat ku anochi. Pasobra mirando ku e peak periodo entre mainta dies or te ku atardi sinku or ta hopi drùk na Aruba. pa ku e aeropuerto. Dus esei ta algo tambe ku nos ta bin ta hiba no ta den kombersashonnan tambe ku e ya e otro paisnan pa wak si nos por trese vuelonan tiki mas lat i esei ta susediendo awor ki manera ku ta wak. Awor un brasilero por drenta Aruba sin ningun problema? Si, korekto. E no mester di un visa as long ku e ta e ta voldoet na e sierto toelatingsvoorwaarden, e tin su reservashon, e tin su ya plak pa bin Aruba, no tin problema. I e problema kisas ta ku tin otro, e ta un hub tambe di biaha pa otro di otro destinashonnan. Por ehèmpel e lo bin ku diferente persona di Argentina. Esei tampoko ta un problema. No, no, tampoko. Nos no ta, e parti di Sur Amerika aki nos no tin problema ku e parti aki. No tin problema. Awor, bo tin personal kla, boso hendenan pasa un training di portugues tambe. Esei tabata nesesario? Sí, korektamente, e ta hopi nesesario. Esei ta algu di Aruba mes, di nos kultura ku nos ke semper brinda servisio. I nos ke ta ègt up up en top pa ora e bishitante yega Aruba nos por ta akomodá na nan i ku nan sinti bo sa wèlkom. I e parti di e training di e portuges ta ta un parti di esei. John, bo sa ku migrashon Aruba ta kla. Na momento ku e vuelo yega Aruba nan lo komuniká. na portugues i kuminda nan na e idioma natal di kada brasilero. Meskos esnan ku yega tambe for di Argentina ku tambe vuelo aki lo bin kasi full, ya ta 90% kaba e prome vuelo i asina tin hopi interes ta tres vuelo di gol pa dia lo bai tin i ku e chèns espasio pa sigui amplia ku mas vuelo durante siman. Tamen Aruba pendiente, djaranson un dia importante, nuevo di anochi, vuelo ta yega Aruba, e vuelo di gol carga cu pasahero. Carga manera bolo preto na bruid. Asina e bolo ta bay yega, e, e vuelo ta yega bay nochi pa 9 or for di Sao Paulo, Brasil. Manera mi a bisa bo, un vuelo directo, Aruba ta bira e di 74 destinacion cu Gol ta bulando y pa Aruba si cuminsa kita di 26 aerolinea, cu nos tin 46 destinacion non-stop y esaki ta nos di 4 como tin metro e hub cu nos tin hub Latinoamérica. Nos tin un hub importante, unda aeropuerto mas ocupa di nos region, Bogotá, nos tin Panamá, hub importante, nos tin aña cu pasa aki, of luna, algun luna pasa, nos a inaugura Lima, Peru, aña pasa na november, caba un aña, kisas. Y aki, despues di un aña, nos a inaugura Gol. Manera mi bisa semper, ora bo mira un avion baha na Aruba, no ta keiro riba un toevallig la baki nan. Bo tin 2 pa 5, si no ta mas aña di trabou intensivo, negociacion, y no solamente aeropuerto, pero aeropuerto, ATA, Departamento di Aviacion Civil, demas compania priva hopi envolvi pa por maneha un vuelo di magnitud aki. Gol, en todo caso, ta un hende cu pa hopi aña, un aerolinea cu Aruba a negocia cune y Danilo Barbizan, cu ta e director di venta di Gol, ta mustra con contento ta tambe pa e logro aki. Señor, cuéntanos un poco sobre un encuentro muy especial hoy, aquí con la gente de Aruba, en una preparación muy buena. Sí, exactamente. Y este encuentro no, no empezó hoy. Este encuentro empieza en julio, desde cuando lanzamos la ruta del punto de venta, del punto de vista de venta. Cuando empezamos la ruta y miramos Aruba como un potencial muy grande, Gol viene con una internacionalización muy importante para la compañía. En este año empezamos tres rutas nuevas en Caribe. Una de ellas es Aruba, muy importante, que empieza mañana el vuelo. Y hoy fue una reunión para hablar un poco de la performance del vuelo, para mirar cómo está el vuelo, pero mucho más para celebrar este partnership que tenemos con la equipe, toda la equipe de Aruba y la equipe de Gol. Entonces, muy especial, muy contento porque siempre que empezamos una nueva ruta, no es solamente una conexión de culturas que logramos hacer, pero también el impacto que hacemos en la economía del destino que empezamos el vuelo. Seguro que más hoteles van a estar llenos de brasileños, seguro que más choferes en los taxis, seguro que los restaurantes son impactados. Entonces, esto es lo que es de más importante cuando empezamos una ruta nueva como esa de Aruba, que va muy bien. ¿El brasilero le gusta viajar? Muchísimo, muchísimo. Es el top 5 tópicos en la wish list de los brasileños, seguro que sí. Volamos mucho para dentro del país, pero el Caribe encanta al brasileño, porque por demás que tenemos muchas playas acá en Brasil, el Caribe es algo diferente de lo que tenemos acá en Brasil. Y lo más importante, además de las paisajes, de las playas que son diferentes, la población del Caribe se conversa mucho con la población de Brasil, entonces nos damos muy bien, no, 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 no le gustamos mucho de tratar el próximo. Entonces, esto es lo que más encanta el brasileño cuando va al Caribe, especialmente en Aruba. ¿Cómo fue la reacción al lanzar en julio el vuelo Gol para Aruba desde São Paulo? ¿Cómo fue la reacción y qué significa eso para Gol? El mercado, primero, el mercado fue muy bueno porque no había una conexión directa entre Brasil y Aruba. Entonces, Gol es la compañía aérea que va a conectar, la única compañía aérea de Brasil que conecta sin conexión, sin escala Brasil-Aruba. Eso es un punto muy importante porque solo de ahí sacamos 4, 5, 6 horas de tiempo que el pasajero puede estar ya disfrutando el destino. Entonces, cuando traemos para el mercado de Brasil, para las agencias de Brasil, miraron como muy buena mensaje porque son más productos para las agencias de viajes vender para el público brasileño. Y para Gol, una alegría porque es parte central de la internacionalización de la compañía. Entonces, tener un destino como Aruba pone a nosotros como el principal distribuidora de pasajeros para todo el Caribe desde Brasil. ¿Cuántos aviones tienen? Tenemos hoy 140 más o menos aviones volando desde doméstico. Cuando hablamos de Brasil, toda la ruta de Brasil son más o menos 610 vuelos diarios que hace Gol todos los días. Entonces, dentro de Brasil, pero también internacional. Volamos desde Argentina hasta el sur de la Florida con aviones de nosotros. Entonces, una compañía muy grande en Brasil. Ta nota e orguyo ku ta biba den kara di e direktor di benta di Gol Danilo Barbizan ta kontento di por realisá e buelo aki pa Aruba. Manera bisa bo mas o menos 140 avion e aerolínea aki tin i awoki nan a pone un di nan disponibel pa bula semanalmente algun bes pa siman pa nos isla. Meskos ku mi a bisa bo di parti di nos a papia ku Andrew Ho di Migrashon, pero mi tin ku informá bo tambe ku Aruba Tourism Authority tambe ta masha masha orguyoso di e logro aki, spesialmente Jordan Scheplen Cruz, ku ta e direktor di ata Latinoamérika, bou kual Brazil, e merkado brazilero, tambe ta resortá. Señor Jordan Cruz, papia cu nos, boso a caba cu un reunion importante awe djamars, preparando y mi ta sinti cu tabata un reunion sumamente bon. Esaki ta djis pa e cherry riba e bolo cu tabata falta, pero ya tur cos ta cla. Tal cual Speed, e cherry riba e bolo manera bo ta bisa, e ta lunas di preparacion, lunas di preparacion unda nos ta traha hunta conhuntamente cu Gol Airlines den e parti di mercadeo especificamente pasobra tin e vuelo ta un cos pero tambe mercadie y trece e demanda desde Brasil pa Aruba ta un trabao no facil pasobra e brasileronan tin hopi opcion pa bay bishita Caribe, entre nan Punta Cana, entre nan Cancun, entre nan awor ki nan a caba di lansa Costa Rica. Dus tin diferente opcion pa nan y ora nos tin convence nan pakico Aruba y pakico paga 30, 40% mas. Pasobra nos como Aruba nos ta consciente cu nos tin un prijsnan di 30, 40% mas caro. Nos ta consciente di esey, nos ta acepta esey, incluso nos kier tin prijsnan asina tambe pasobra Aruba ta un producto diferente. Aruba ta un producto premium pero accesibel. Dus nos ta traha conhuntamente cu Gol Airlines Riba plannan di merkadeo, riba plannan di benta, pasobra no ta solamente yena e vuelo, sino tambe wak na ki prijs nos ta bendele, pasobra na final di kuenta e mester ta rentabel pa e aerolínea pa e por mantené su frekuensianan. Ta sinti ku Gol ta kontento i satisfecho ku boso presensia? Mas ku kontento i satisfecho ku sin duda nan ta, nos ta sinti un kompromiso di Gol. Un kompromiso ku no ta tur aerolínea ta duna esaki. Gol ta un aerolínea serio, Gol ta un aerolínea nashonal. Unda bo ta wak un compromiso cu wak e reunion mes di awe. Nos por a wak dies persona di Gol di tur e departamentonan involucra pa haci esaki un vuelo exitoso. Mas cu nos cu nos ta orguyoso como un Rubiano di wak un vuelo directo fo'i Brasil despues di tanto aña, nan como compania tambe ta orguyoso di por yega na un isla chikito seis ora y mei di nan pais. Señor Cruz, ata Latinoamerica, ata Aruba, Triple A. Ta e team perfecto pa mantene Aruba su pilar economico? Den mi opinion nos ta. Nos ta haci hopi duro nos trabou. No ta facil. Mi sa cu tin biaha e turismo por mustra algo simpel, pero realmente ta hopi calculo matematico, analisis, pasobra tur cos por mustra bunita, pero bo mester sa bendele y bo mester tin e argumentonan financiero patras di dje, economico, pa por convence aerolineanan y na mesun momento, Tin hopi mas ku Aruba por ofresé ku ta solamente lamá. Aruba tin beachnan bunita manera nos a kaba di menshoná, pero Aruba tambe ta su hendenan, su kalidat di servisio i tur esei nos tin ku logra na splik'é i komuniké den un manera di merkadeo. Esei ta parti di e negosiashonnan, manera bo a mira nos a kombersá ku imigrashon di Aruba, nos a kombersá ku e Gol, pero tambe ku Aruba Tourism Authority ku ta parti di e grupo responsabel pa e buelo inaugural awe. Pero aki na Aruba, manera bo sa, e cash register di nos economia, Aruba Airport Authority, nan tur cos ta cuminsa y caba. E buelo, avion ta yega awe aeropuerto y mescos cu eynan bo tin e delegacion di ATA ta preparando pa e salida aki na Aruba. E ekipo di Aruba Airport Authority ta prepara pa e yegada di e buelo inaugural awe nochi, mas o menos un Nuebe ora un avion di Gol, e di dos avion estilo mas moderno, mas nobo di aeroliña ta yega Aruba. Joanne Arends ta hunto ku nos den studio. Joanne, bon tardi, kon ta bai? Bon tardi, Patrick. Ta un placer tin bo aki den. Kontami. Pa prome biaha. Pa prome biaha. Sigur. Manera ku ya kaba nos a wak tur e videonan, mi ta kere e emoshon no ta solamente na San Paulo so. E no ta usual pa nos team split, normalmente Aruba Airport Authority tambe ta kompañá e delegashon di aerolineanan. Pero e biaha aki mi ta kere ta algu hopi speshal. Manera mi a bin ta komentá kaba Gol mes awor aki, e Gol, aerolinea Gol. Tin un ekipo aki na Aruba, ayera nos a ser konosí ku nan. Pa ta mas spesífiko, nan tin mas ku 10 hende den e ekipo awor aki na Aruba, entre otro hendenan ku ta traha den operations, pero hendenan tambe den parti di IT. Unda bo ta wak e seriedat, manera ku mi bon amigu Jordan a kaba di bisa, bo ta wak e seriedat, pero tambe e kompromiso di airline pa make sure ku bo sa ku nan tin tur kos kinan, nan tin e kontakto ku nos ekipo tambe di aeropuerto pa perkurá pa e parti di operashonal, pa e parti IT, ku tur kos ta kana netjes pa anochi. E tambe tres biaha pa siman ta komprondé. Si, esei ta korekto. E business case ku nos a launch na kuminsamentu, ora ku nos a kuminsá ku e kombersashon ku e aerolínea. E no ta un aerolínea deskonosí pa nos. Ami mes tin mas ku kasi 5 aña den industria i Gol sigur ta uno ku nos tin hopi aña kaba den kombersashon. Mi ta kere aerolínea mes a pasa den diferente époka, a kambia di leadership tambe i awor ku nos ta ku por fin nos a keda kla i si, tres vuelo pa siman, riba djaluna, djaranson i djasabra. I esaki tambe, nan ta sali 3 or di tardi mas o ménos? 9 or di nochi. Si, nan ta e arrival time di Aruba ta 9 or i e turnaround den 1 ora, dus ora su departure time di akinan ta 10 or. I esei ta kombiní bosnan, pasobra ora no ta druk. Si, mi ta kere esaki ta sigur alineá ku e strategia di aeropuerto. Nos tur sa ku aeropuerto ta hopi druk durante e djaweps, djabièrnè i djasabra. Primordialmente ku e parti di US passengers nan ku nos tin, e merkado di Merka, i e peak ta entre 11 ku 5 or, 11 ku 6 or. Dus un vuelo asina ku ta yega anochi sigur, ta, nos ta enfoká riba e sorto di operashon aki, aerolínea nan i servisio nan aki, pa asina ku nos por sigui krese. Pero bo mester hasi algun kambio, bo normal tin vuelo den ora nei? No, nos ta keda habrí te 11 or, anto, manera ku bisa, e departure time ta 10 or, pero semper si tin un aerolínea ku ke bula for di peak hours, dan semper nos por koordiná esaki no ta problema. Pensa aki pa preparashon, m'a komprondé ku boso tin diferente evento, entre otro, mi ta kòrda boso a organisá hasta kurso di papia portugues. Fala portugues, el a bai bon? Si, ta algu sumamente popular. I ta awor algu ku nos a brainstorm algun luna pasá di kon nos tambe prepará no solamente nos frontliners, nan, nos ekipo di aeropuerto, pero tambe stakeholders nan, ku en prinsipio ta e promé konekshon ku e turista, dus nos ta papiando di taksista nan, nos ta papiando di ekipo di hotelero nan, unda ku nos a organisá e les di portugues, pa asina ku tambe duna nan mas ekipahe, un tiki mas di lenguahe di portugues, pa asina ku tambe por kombersá ku nos bishitantenan ku lo bin Aruba. Awo, m'a komprondé tambe, Joanne, ku boso a prepará un pakete, tin un special, un persona ku ke kumpra pasashi pa bai ainda bai Brasil? Si, esei ta korekto, pa duna un tiki mas over the performance. M'a tende Jordan tambe menshoná ku e demanda tei. Tin hopi mas di wak, no solamente São Paulo, pero otro destinashon den São Paulo mes, nos ta papiando komo Rio, Belo Horizonte, Brasil ta keda un destinashon popular, pero na otro banda tambe pa Aruba nos tin hopi mas kos pa ofresé. I asina aki mes Gol a duna nos un discount, dus tin un special ku ta kuminsá, el a kuminsá kaba. Dus bo por bai bishitá e website di Gol, unda ku pa e booking dates di yanüari, febrüari, mart, nan ta dunando un special di 5%. Nos ta pasando tur e promo, mi sa ku en general, lokal na Aruba, Brasil ta keda semper popular, e ta hopi riba e travel bucket list di hopi di nos, i sigur mester aprovechá ku e preis nan aki. I m'a tende tambe bo a menshoná e parti di aircraft, e ta un di avion di mas nobo ku Gol tin, e ta un Boeing 737-8 MAX i tin 176 seats. Dus, M'a mak mi un presentashon na Colombia, mi ke nos tabata ku ATA i airport. I pa mi ku un dado momento den eksplikashon ta splika ku Brasil tin merkado ku e turista ta gasta mas. Ke men nos ta tresiendo ku un turista di un kalidat mas haltu. Si, mi ta kere Brasil en general na Aruba ta konosí komo un merkado ku tin un high expenditure. Mi no ta kere ku ta Brasil so, pero nos ta tende tambe i ta wak sifranan tambe ku e parti di merkado argentinero i e merkado chileno tambe, Chile i Argentina tambe ta den e top spenders nan. Dus sigur esei ta algu pa nos. Pa mi menshoná tambe, so nos ta enfoká hopi awor aki riba vuelo direkto ku ta São Paulo, Aruba, pero nos a wak tambe ku Gol a ofresé konekshon di Buenos Aires, Argentina. P'esey nos a papia cu e ta fungi no solamente como un vuelo directo, pero tambe un hub pa e mercado di Argentina. Y nos por wak caba den e prome numbernan, e performance numbersnan cu a sali, cu 30% di avion ya caba ta yena cu argentinero. Dus e ta un combinatie perfecto pa e destinacion. Y e destinacion Argentina tambe ta high expenditure? Si, corecto. E ta cay tambe den e mesun bucket, hunto cu Chile, Brasil y Argentina. Dus nos ta sumamente contento tambe di wak e performance. Mi ta kere sigur den ora cu nos ta premira kico e performance ta bay ta di e vuelo aki, nos ta sumamente positivo. Nos tin regular calls cu e aerolinea y tur e numbernan ta mustra cu mi ta kere binnenkort nos lo tin mas vuelo cu e tres semanal so. Tin plan pa otro aña, otro aerolinea, otro ruta? Esey tin ainda, mi no por divulga. Nos tin, claro, semper nos ta keda cu conversacion cu e aerolinea, pero e obhetivo principal pa 2025 ta pa nos mantene loke nos tin. Nos a wak e ultimo 2 aña, nos a crece enormemente den parti di Latinoamerica. Nos tin un Avianca cu ta bula 11 vuelo for di Bogota, bo tin 4 vuelo for di Medellín, bo tin Copa cu ta bula 15, sorry, 11 vuelo for di Panama, bo tin Latam cu nos a inaugura aña pasa, den un corto tempo a bay di 3 semanal pa 5 y awor aki nos tin Gol tambe cu ta cuminsa cu su 3. Dus total, bo por nos tin 30 vuelo semanal for di Latinoamerica, cu ta equivalente na 5 mil seats of si bo yena un load factor di 80%, bo por haci calculo cuanto turista nos ta di Latinoamerica pa siman. Kiermen aeropuerto ta ser un bon aña aki. Si, nos proyeccion ta hopi bon, mi a wak e year to date November numbers nan, nos ta cu 5% di increase den pasahero aña versus aña pasa. Y pa otro aña nos no tin un significant growth asina, claro, anto tur aña bo por grow cu double digits. No. Pero atrobe e obhetivo ta pa nos mantene loke nos tin, claro, eleva e servicio di aeropuerto tambe, esey ta algo cu e ekipo completo di aeropuerto enfoca hopi riba dje. Nos sa cu nos ta druk, turismo y pasaheronan ta keda e stream principal pa nos isla, pero e servicio tambe ta keda importante pa nos y esey ta un enfoke pa nos pa otro aña. Giovanni, mi ta e ultimo palabra na bo, ma como anochi bo tin un ceremonia special, kico ta pasa anochi? Si, esey ta corecto. Di manera usual, semper nos tin un ceremonia ora cu e avion, e prome avion yega. Nos tin algun speeches nan ya caba gescheduled, dus nos tin ekipo di ATA cu tambe ta on board, dus nos tin Ronella, Sanjo, Jordan, nos tin tambe, segun mi, cu mi no ta era, algun press members nan di Brasil, Tambe. Pero tambe influencers nan cu ta on board, y claro, ekipo di aeropuerto ora pa na su banda ta welcome nan. Y asina cu nos tin un evento pa nos launch y mi ta kere no solamente e parti di avion, pero pa nos PR, pa nos exposure, pa tur hende sa cu Gol awor cu ta forma parti di Aruba Airport Authority su famia y di aerolinea, y esey ta e informacion cu nos tin pa awe. Hopi pabien na henter ekipo di Aruba Airport Authority, Aruba Tourism Authority, e vuelo inaugural aki for di Sao Paulo, Brasil, tres biaha pa siman, dialuna, diaranson y diasabra, ta sali un 3 or mas o menos di atardi, ta yega mas o menos 9 or di anochi, y avion ya caba di mustra di ta yen yen, demanda pa Aruba ta grandi, pero aki tambe, si abo kier bay Brasil, nan ta duna bo 5% di descuento riba e pasashi nan aki. Bo bay online y bo ta cumpra, anto eri bo tambe ta fala portugues ey na Brasil. Joanne, cos bon. Thank you. Ta Joanne Arends, ta hunto cu nos den studio awe, treciendo informacion pa nos di aeropuerto, pero tambe di aerolinea Gol, cu ta bini cu vuelo nan for di Sao Paulo. Ta bon pa menciona cu Guarulhos, cu ta e aeropuerto di Sao Paulo, ta un di aeropuertonan di mas ocupa di henter area y di henter continente latinoamericano y como tal na Brasil tambe e un of un por lo menos un di di mas ocupa. Ta 1 or mas 2 minuut, esey ta exacto cu nan den studio, manera mi a cuminsa bisa bo awe, den ora di mainta a tuma lugar sentencia den caso penal cu Ministerio Publico a cuminsa contra varios medio di comunicacion di Aruba. Aki medio di comunicacion ta persigui ora bo busca noticia y awe corte a medio corigi e fiscal cu hasta a yama miembro di organisa, a yama prensa di Aruba cu ta forma parti di un cartel criminal. Come on. Come on, e fiscal ta basta payaso. Pa bisa un cos asina, pasobra tampoco Pablo Escobar tin di prensa na Aruba anto. Anto, e hues a desbaratá e akusashon swak ei for di mesa i e petishon pa kastigonan masha masha pisá i foislá tur a wòrdu barí fo'i mesa i bira kastigonan di trabou pa komunidat i tambe den kaso di mi kolega sosio Speed Andrade nan a pidi tres aña di kastigo p'e 36 luna tur a haña 18 luna e a haña dòbel. Pa bo komprendé ku e amor pa 24 ora i e amor pa Speed ta infinito. Pero hues a bin ku su veneta i el a dal den e blas di e fiskal, rement'é fe otro, el a bisa no, ta bah'é na mitá, 18 luna, i di e 18 luna ei, 12 luna ta kondishonal, pues ta seis luna nos ta papiando di kastigu, i segun mi bou di un aña no bo no ta bai prizon, e ta keda hang einan, tres aña di di prueba i dos siman pa apelá si esei ta si esei ta lokual ku e medionan kier. Djabièrnè awor lo tin un reunion entre medionan di komunikashon i abogadonan pa asina tuma un desishon si ta lag'é asini òf si ta apelá e sentensia aki. Si ta pa mi mester apel'é. No pasobra e kastigo ta haltu ni nada. Mester apel'é pa prinsipio. Pasobra e hues ta kuminsá bisa kaba ku hustisia mester watch out mashá. Ora bo ta bai persiguí i kriminalisá e trabou di prensa. So nos trabou ta buska informashon pa informá abo. Abo bo no por hasi mi un kriminal pasobra mi ta buska informashon. Ke men e nan tin un ko ku e hues mi a laga un kaminda habrí. O e hues a bisa si, pero e derecho di libertat di ekspreshon no por bai a base di kometé un akto kriminal pa yega na notisia. Presente, locual ta sucediendo tampoco. Y tambe den e informenan den 24 ora nos a pone hopi duidelijk, den cas di prostituta no ta existi señorita. So mari para varios medio cuminsa sali mane punta dedo. No, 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 no. Aki ta, aki ta 24 ora, awe 24 mas noticia. Aki ta tur. Paso Diario, Bon Dia, Solo di Pueblo, Awe Mainta, Amigo, tur otro corant, Telearuba. Tur media ku pasa un suseso tambe ta forma parti di henter asuntu aki. Pasobra ta keiru bo ta keiru bai ata ata aksident ma pa no bai yega nan. I meskos bo ta ripará e ultimo simannan 24 ora no ta na niun sukseso nos a yega lat paso anos no tin akseso. Pero bo ta ripará algun otro medio si tin akseso pero einan on ta bai tòg pasobra nan no ta interesá den nan. Ministerio Públiko ta mas interesá den 24 ora. Pero nos ta hasi nos trabou, nos ta sigui hasi nos trabou tambe. Nos no tin miedu, nos no ta sukumbí. Um, tur hende konosé nos, tur hende konosé Speed, nan konosé Mark, nan konosé Mark su tata tambe na skol, Speed su tata, tur hende konosé di Michalilo, su mama, di kampion self-service, ami ta yu polis, ex-polis, defuntu. Nos no ta kriminal, ruman. Nos no ta den baina. Bo no ta bai gara nos den niun akto kriminal. I niun fiskal hulandes no ta bin Aruba bin kambia e sistema. Paso mando polisial a reuní ku prensa. Minister Andin Bikker huntu ku PG a reuní ku prensa pa regla e asuntu di radio pa prensa por sigui hasi trabou manera mester ta. Ta tin reunion andando. Nos a reuní ku e prokurador general Speed ku mi, el a invitá nos bin. Ta nos a pidi pa papia kuné. El a topa Speed den Superfood, el a bisa Speed e ke papia ku ku bo ku Patrick. Nos a bai. Nos a reuní kuné. El a bisa nos no ta persiguí prensa. E hòmber ta subi avion bai Hulanda, mep ta postulá i instalá un prokurador general nobo, obviamente, mas mep ku Betico, anto nan ta bòlter kontra, nos tin persiguí prensa tòg, pero foral 24 ora i spit. E otronan tambe, pero foral spit i 24 ora. Awèl, mas mep bon por ta, señora PG. Anto mi no por bisa bo nada otro. Pero hasi bo kos, pero e gobièrnu a kambia, manera bo ta ripará, i nos ta ripará awor ta bin un aliento nobo tambe den kon ta atendé ku medionan di komunikashon di Aruba. Pasobra obviamente nos tin un gobièrnu ku ta loko pa sera hende di prensa. Pasobra nos ta gara nan, nos ta eksponé nan maldatnan, nan korupshon, nan mafiamentu den SSA, nan dealnan ku Igor LNG, einan PG ta traha, einan PG ta detené minister. Pero 24 ora bo ke laga sera. Tur hende nan hasi fiesta. Mi amigo Monche ku Andy, e dos shishinan aki di Santa Cruz ayera nochi ta nan a kuminsá fiesta delantá pasobra segun nan Speed ta bai será awe. No, e no a pasa. Speed no haña kastigu di prizon. Awor nan tur ta rabiá pasobra ah awor nan ta bisa si pasobra e huesnan ta bon, awor diripiente Ministerio Públiko ta bon pasobra nan mester a sera nos tòg. Ei bo ta mira ku e set di vengansa polítiko. Ta sepel door, pasa door di husticia, pero danki Dios, hues awe a mira e asunto aki diferente. Pero pa mi conta bo mas, Maritza Maduro tabata den corte awe na momento cu e sentencia cay y a conversa hasta cu e abogado cu a defende e prensa Arubiano. Danki p'e pase Patrick, nos ta for di corte pa Enfoke. Awe mainta tabata tin e decision den caso New York den cual periodistanan a wordo acusa di a scucha loke informacion policial cu ta pasa riba portafoon. Awor ki nos bai cu Doris Kenwood unda bo por scucha detayenan di kico ta e sentencia. Ok, basicamente tabata tin tres acusacion riba mesa, un tabata ta omkoping di cual Tin un ku a wòrdu deklará liber, un e otro tabata di ta pertenesé na un organisashon kriminal di kual tur kuater a wòrdu vrijgesproken, dus deklará liber. Anto e otro lo tabata ta ku a ku a yuda un persona loke nos yama schend ambtsgeheim, dus den e kas kinan ku viola e privasidat. Ku e sekresia di e polis, anto esei tur kuater a haya un veroordeling. Loke mi por bisa si ta ku e strafnan ta hopi ménos ku loke fiskal a pidi. Mi meno a pasa dor dje vònes, dus mi no por bai den profundo di dikon e strafnan ta otro, pasobra kada ken tin nan mesun motivashon. Mi por bisa si ku den kaso di Laclay i Gil, Nos a comprende cu a haya do, nan a haya 240 ora na taakstraf y 12 luna voorwaardelijk cu un proeftijd di tres aña, así que men cu si nan haci nan mes culpabel na algo criminal den tres aña, nan tin e 12 luna riba cabes. Den caso di Coleman, el a haya 150 uur taakstraf, tres luna voorwaardelijk, un proeftijd tambe di tres aña. Prome cu boso puntra ta con esaki lo worde haci mirando cu Coleman ta na Hulanda, mi sa. Ku tini dealsnan ku reclassering na Hulanda ku una bes ku e straf bira onvoorwaardelijk ku e yorinannan le por tuma kontakto ku reclassering yananan anto e lo e lo kai bou di nan guia. Pa loke ta Andrade dor ku ta su di dos biaha manera boso tur sa ku e ta wòrdu veroordeeld el a haya 18 luna. Di cual 12 luna ta voorwaardelijk, locual ke men cu ta seis luna, mirando cu e sucedido kina a pasa segun mi net dos luna prome cu su proeftijd a caba. Mi por bisa tambe cu e peticion di fiscal pa detene Andrade mesora a wordo afgewezen. El a wordo nenga, e motibo ta cu nunca e tabata deteni, no ta wak e balor agrega. Y tambe ta bisa cu bo sa kico no kico ta e balor agrega si e persona kina nunca no tabata deteni y mirando e cantidad di tempo cu a pasa entre e sucedido y e decision awor aki nan den corte. Mi mes ta papia cu mi clientenan pa wak si nan ta bay den beroep dus mi no por duna un decision asina over djesey. Mi mes mester pasa door di e vonnis ainda. Pa wak kiko nos ta hasi, nan tur tur dos partido, dus fiskal i e verdachten, e sospechosonan, tini dos siman pa entregá beroep. Señora Ken, mi bo por a skucha un pokito, un tiki di loke e hustifikashon ku hues a bisa, bo por duna un parti di esei? Parti di hustifikashon ta ku e ta bisa ku komo prensa tambe bo tin un derecho i un deber di buska news, pero e no ta haya ku esei mester ku e ta haya ku esei mester ta den e margennan di lei. Desde leinan kriminal e ta bisa tambe ku tin kasonan ku bo por overschrijd esei, esei tambe ta asina den hurisprudensia, pero den e kaso kinana e no ta haya ku tabata tin motibo, siendo ke ta haya ku dor di por a luister òf dor di por a skucha ku ta pone bida i privasidat di hendenan na peliger. Esei tabata abogado Mercy Doris Kenwood, kende a representá tres di e kuatro akusadonan den kaso New York di afluisteren van portofonen. Danki Patrick, nos ta manda nos bai bek pa studio y sigui pendiente pa mas informacion. Danki Maritza Maduro for di Corte di Husticia. Y nos ta duna e pase mesora, tin un ora mas 12 y nan na Cas Ceremonial di Gobernador Marco Espinosa ta para cla den poco awacero y na bendiciona bo Marco. Contami, con a bay awe cu e ta tin segun mi e Gerlin Cruz y Otmar Oduber si cu mi ta riba lista awe of no? Contami. Korekto, Patrick. Asina pues nos ta aki for di e kas seremonial. Naturalmente ya kaba algun minüt despues di un or. Ya mas trempan Gerlin Cruz tabata presente i el a bin akompañá pa Geoffrey Wever. Ora ku señora Gerlin Cruz a yega i bisa ku Partido Futuro ta un partido ku tin dos lider, ta un dualístiko, pues no no ta ta sorpresa pa mira señora Gerlin Cruz awe kompañá pa e kumpleañero ku ta Geoffrey Wever awe a bin na Tisa La Sort pa asina aki por dilineá. Naturalmente el a fiha kaba un posishon mas fuerte pa lokual ta bai ta e siguiente fase di negoshashonnan ku tin ku kuminsá. Pero laga nos skucha señora Gerlin Cruz mes na salida di informador ora ku el a laga sa tambe kiko ta bai ta su postura i kon kon e ta bai sigui padilanti pa lokual ta e negoshashonnan ku ta bai kuminsá awor. Sí, nos a caba di tene nos prome conversacion cu locual cu ta informador di cu a wordo apunta dor di gobernador di Aruba. Un proceso cu mester wordo encamina, esaki ta e proceso oficial. Nos a papia hopi abierto ariba locual cu ta e puntonan di salida y locual cu ta leidend pa Partido Futuro. Y locual cu ta keda leidend pa Partido Futuro ta e programa cu nos a presenta, e puntonan di salida y e puntonan di accion cu nos a delinea cu mester haya atencion na Aruba na e momento aki. Y alabes tambe nos a oficialmente ta ya ta comparti cu comunidad cu nos lo inicia conversacionnan tambe cu otro ya otro partido desde awe en adelante. Cua partido? Si, wak democraticamente e prome yama ta partido avp a base di e resultado, dus nos lo cuminsa explora a base di locual cu ta e parti inhoudelijk, nos lo hiba conversacionnan cu nan y eventualmente wak yori nan con leu nos por yega. Ta asina cu durante e proceso aki, ora cu ta zover nos lo mester firma tambe un declaracion di di ta willing pa pa encamina e proceso necesario cu e partido. Dus prome cu esey nos lo haci yori nan un orientacion mas in depth cu e partido pa wak si nos por yega asina leu tambe. Y nos sinti un animo ora bo menciona avp? No, animo no, den sentido cu mi ta kere nos tin cu respeta nos proceso democratico. Nan te prome yama, nos a bisa como Partido Futuro from day one cu nos tin cu respeta locual cu ta e resultado di eleccion y cu nos ta abierto semper pa pa a sinta cu tur partido. Y esey awor aki nan atrobe mi ta bolbe menciona locual cu ta leidend ta locual cu Partido Futuro ta presenta. Nos mester por tin e garantia cu locual cu Partido Futuro ta para p'e pa pueblo di Aruba cu ta na interes general di Aruba, esey ta bay haya su espacio pa wordo ehecuta. Dus cualkier partido cu nos ta den conversacion cune, den e caso aki si nos ta habri conversacion awe oficialmente cu partido avp, nos mester por tin e garantia den tur sentido cu nos ta bay por haci nos trabou debido. Esei ta pues palabra di Herlin Cruz Patrick na salida di locual ta informador awo. Ayera ta tin tiramento di flor, atami cu mi rosa aki para pa asina aki mira Ki ora e avp lo yega, si ta kinan ta por yega of unda nan lo yega, paso si nan mester un rosa mester watch out si ku e sumpiñanan, pero e rosa ta kla pa asina aki bai negosha serka Herlin Cruz y e rosa ta kolor magenta tambe roze, pero asina aki tambe bo por mira di lokual ta bai ta e negoshashonnan ku ta bai kuminsá awor Patrick, bo ta mira ku lokual kisas tabata ta ekspektativa kaba awe a konkretisá. Pa nos ta importante ku e programa di partido ku nos a presentá ta leidend. Tambe ta pa nos ta importante pa tin ban pone e cornerstone di un gobièrnu nobo mester ta basá riba bon gobernashon i deugdelijk financieel beheer. Mi ta kere esei ta e dos ban pone e cornerstonenan di un gobièrnu nobo. Nos kier ta parti di un gobièrnu solamente si nos por deliver riba e kompromisonan ku nos a hasi ku komunidat. Nos sa ku pueblo ta deseá di mira un gobernashon ku ta serio, ku ta gosa di rèspèt di nos hendenan lokal, pero tambe di nos partnernan internashonal. I esei ta e trabou ku nos ta nos ta hasiendo na e momento aki. Nos no kier rush e proseso, nos kier tuma nos tempu. I manera señor Cruz a menshoná, pa nos ta importante ku ora ku nos yega na na término final ku ku un partner den koalishon, esaki ta basá riba un akuerdo di gobernashon detayadamente negoshá. Kaminda bo ta bisa klaramente kiko kada kada minister ta bai hasi, kiko ta e fondonan ku bo ta aloká, den ki time frame, pa asina bo por tene otro accountable i nos por deliver riba e riba lokual nos a primintí nos komunidat. Nos no kier drenta den un gobernashon ku ta bai trese. Konflikto i insertidumbre na kaminda. Mi ta kere tantu e siudadanonan komo empresarionan i nos partnernan internashonal ta rekerí di nos pa krea un gobièrnu ku ta stabil i ku ta ofresé klaridat i pa tur hende. Pues esei ta e, ban pone, e punto di salida ku nos tin i den e negosiashonnan aki nos ta tuma nos tempu pa make sure ku tur esnan ku ta envolví den e proseso ta komprendé kon Partido Futuro ta ta mira su mesun ròl tambe den den e gobièrnu nobo i no ta simplemente pa ban kore yega na otro i parti e posishonnan i ban kuminsá goberná. E ta e ta rekerí un trabou pa nos por alineá kompletamente riba e kontenido. Nos a hasi un ban pone durante kampaña nos a hasi un un esfuerso huntu ku diferente profeshonalnan pa presentá un programa di partido ku ta kontené solushonnan konkreto pa e retonan ku Aruba tin. I ora ta nos ta wak komo nos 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 kompromiso i obligashon pa pa kumpli ku ku esei tambe. Dus esei ta lokual ku e partido ku nos ta bai drenta negosiashon kuné awor mester mester komprendé i mi ta kere den e den e sentido ei mester tuma su tempu pasobra esaki ta bai ta e basis di di un akuerdo di gobernashon. Patrick, esei ta pues Geoffrey Wever. Ala no a na bo chens di contesta awor y como a mira Gerlin su postura, pero mi ta scuchando caba Geoffrey, e kier e programa, e tambe Gerlin, e kier nan programa wordo bon representa den un siguiente coalicion. Awor, si bo mira resultado, Kon hopi di e programa e akuerdo di gobershon aki lo mester tin? Si e ta mester ta 25% Futuro, 75% avp, kon e verhoudingnan ei lo ta hinká den otro takonan ku awor nan tin ku bai diskutí na mesa i kon nan lo por saka for e ora ei un plan di gobernashon ku ta alineá ku Futuro i avp? Pedro recordando di locual tabata un biahe cu mi tabata tin cu Minister Geoffrey Wever na Hulanda, mi haya e obsequio aki di Aruhiba cu el a regala tur e inversionistanan na Hulanda, mi a keda ward'e pasobra mi a pensa desde e tempo ei caba, ta maart nei, mi a keda ward'e pasobra mi di algun dia kisas ami cu Minister Geoffrey Wever nos lo huma e sigaria aki. Siga, siga. Ke me awor bo tin bo siga den bo sako. Siga. Tin hende ta huma, tin hende ta huma. Bo kanda kuné henter tempu. Tin hende ta huma siga i wak den dje pa wak futuro. Ke me, me kisas mester wak kiko ti pasa den e koalishon manera bo a bisa awor i Marco e avp no a presenta un programa as such manera ku futuro si tin kaba. Dus e ta mas fácil pa bo aliá na otro, pero mi ta kere un di e promé retonan ku tin n'e momento aki riba mesa ta Mike Eman ku ta bisando den shen dia e ta bai oumentá penshun ku 50%, segun mi ta shete shen florin aserka. Penshonadonan ta haña riba e penshun di SVB, penshun di behes, miéntras ku Geoffrey Wever bisa den enfoke ku futuro tambe ta di akuerdo pa oumentá penshun, pero nan ke hasi den kuater aña, ke men 25%, 25, 25, te ora ku nan yega e 100% di e 50%, ke men einan bo tin un diferensia from the get go kaba ku nan mester bai sobrepasá na momento ku nan yega un akuerdo, uno, pero dos, ora nan drenta gobièrnu bo mira si tin e sèn, paso E tempo nos ta mucha, Lanse Loterij ta bisa gana no ta nada, cobra ta e cos. Ke menta ora bo drenta bo tin mira si tin e placa, si tin e e fondonan pa por cumpli cu e promesa cu avp a haci na su na su votadornan di aumento di pensioen. Exactamente Patrick, y esey tabata tambe un pregunta cu awe nos a haci na Herlin Cruz, pasobra e tema di e ramwet, Ku señor Eman kaba ta ta papia riba dje i tambe el el atrobe a wòrdu resoná ku eigenlijk atrobe no tin un ègt un programa di partido pero ya ta kere tur hende a manera give up riba e tema aki anto nan a bai diskutí a base di loke ta e propuesta di e ramwet ku ta riba mesa aktualmente pero ora bo papia di ramwet bo ta praktikamente papiando ku promé ku bo ta bezig ku e ondertrouw awoki. Bo ta bai pa piapi kaba di lokual ta sera un hipoteka. Anto e ora ei bo ta mira ku kisas e e negosiashonnan tur kana un tiki pa robes den e temanan aki. Esei tambe ta algu ku mas aki rato señor Otto Oduber tambe ta ilustra su ponensia, pasobra kòrda ku señor Oduber tambe ta mirando di serka kon e lo por fit den tur e negosiashonnan aki. Pero papiando di diferensianan Patrick mi puntra señora Herlin Cruz tambe pasobra tin varios kaminda. Mane bo a señala, pero ma entre otro e landspakket ku futuro ke mira mas agilisacion di esaki, mas implementacion di lokual ta un landspakket, e raft, e kon ta bai hasi ku e lokual ta e proseso di negosiacion di un fondo di inversion ku. Si skucha señor Eman papia riba dje hopi biaha kaba di 900 miyon florin. Kon ta bai alineá sierto puntonan i foral e punto over si ta bai over di shete minister òf ta bai amplia esaki mas aun. Ta diferensianan ku tin den e programa di Partido di Futuro ku bo por djis les'ei anto riba bo mes por bisa ei pero tin sierto kamindanan ku e sapato ta bai preta. Bon, e tema di RAF mi ta kere nos nos no ta bai desvia di nos punto di salida. Partido Futuro ta para ku nos mester finalisa e proseso di lokual ku ta supervision finansiero ku Hulanda pa Aruba. E rentekorting ei mester bin. Si kier añadi negosiashonnan despues di esei pa lokual ku ta krea por ehempel un investeringsfonds ku nos a skucha partido avp pa hopi tempu kaba ta promove. Mi ta kere ningun hende na Aruba por ta en kontra di un fondo asina. Pero punto di salida ta keda e locual cu Partido Futuro presenta si cu despues di asina hopi tempo nos mester finalisa y crea espacio financiero necesario pa pais Aruba. Mi ta kere tin mas cu un punto cu lo ta cardinal cu lo mester wordo hiba den e locual cu ta e dialogo aki. Marco ta menciona cantidad di minister, pero tin mas punto tambe cu nos kier trece dilanti cu lo nos comparti cu tempo. Aruba mester no solamente un bon gobernacion, pero mester un new governance, con un manera diferente, un manera nobo con nos ta goberna e pais aki. Nos mester por ta willing di pensa diferente tambe y haci cambionan tambe pa locual cu ta e forma cu nos ta goberna y con y ken tambe ta goberna. E futuro ta bay pa dos of tres ministerio? Esey ta bay depende na e momento aki di e negociacionnan cu nos ta bay habri. Of kombersashonnan ku nos ta bai habri ku e partido. Esei ta bai ta dependiente di proposishonnan òf pensamentunan ku nos tin ku mester garantisá ku e trabounan i atrobe e pensamentunan i programa ku Partido Futuro a presentá ta bai haya su espasio pa wòrdu ehekutá. Mi a skucha públikamente, segun mi no tin ningun partido ku a bisa ku nan no ta den liña ku e Partido Futuro su programa. Esei ta duna un señal. Tin un programa ta stap uno, pero tin tambe e espasio pa hasi e programa aki posibel ta stap dos. Anto e nan ta kaminda ku awor aki nan nos tin ku bai papia. Ya pues Patrick nan bo ta skucha papia bo ta bai sinta papia dialoga y purba di yega na consensus ku entre futuro ku avp. Pregunta tambe ku mesora ta bin riba mesa ta ok kon bo ta bai reparti e ministerionan pero tambe kon bo ta bai anda ku ken ta bai bira minister pasobra no solamente den avp bo ta bai mira ku ta bai tin sierto retonan den futuro tambe tin sierto anhelonan. Anto di kiko ta bai ta bo base pa asina aki apunta minister? Y esei tabata un pregunta ku nos a hasi na señora Gerlin Cruz, si ta bai guia su mes a base di lokual ta e resultado, e sifranan pues di e elekshon ku tabata tin seis di december ultimo. Bon, nos tin huridicamente un proceso pa gana ora cu nos a bay eleccion parlamentario. Awor aki nan nos ta den un proceso di formacion y usualmente semper tawata ta cu e benoemennan di e minister ta e promenan riba e lista. Y na e momento aki e cantidad di voto ya no ta no ta leidend, pero nos sa si di costumber ke ta influencia si e decisionnan interno di cada partido. Ta habri pa kisas algun vakminister? Sí, esei definitivamente. Atrobe mi ta bolbe bisa, Aruba mester ta abierto pa un forma nobo di goberná, un new governance. Nos ta papia kontinuamente di bon gobernashon, pero nos mester kuminsá pensa diferente tambe. I einan Patrick atrobe bo ta mira ku si futuro kier mira vakminister, sorry, ken ta bai sakrifiká? Den nomber di futuro e ora ei pa bai parlamento y no bira minister. Esei ta konen ku atrobe e negosiashonnan ta bai ta sigur basta pika den e siguiente dianan y ta konta meskos pa futuro. Si futuro kier mira vakministers ora ei of bo tin ku bai amplia e shete pa ocho of nuebe y si avp tambe kier vakministers ora ei kon bo ta bai anda ku e tema aki. Ken den kada partido su seno lo tin ku sakrifika E idea di carga un cartera, un ministerio y bay sinta den parlamento y si ta bay tin contento riba e tematica aki pasobra naturalmente tur ora bo ta mira cu pues bo ta haya ora cu bo ta hendenan ta cuminsa exigi y ya despues bo no sa despues kico por pasa den e descontentonan aki Patrick mi no sa con abo ta mira pero ayer a caba nos tabata medio wak den e bola di cristal cu coki ta Toch wel bay ta tiki stroevig. E ta, e ta, y si bo mira Marco riba pantaya mi ta mustra bo rato con e situacion ta di futuro, bo ta mira cu Gerlin Cruz na 2017 ta tin 982 voto, den eleccion pasa 21. El aña 1919 ku avp i den elekshon awor na aña 2024 el a keda el a haña 4492, un kresementu impreshonante. Geoffrey Wever tambe krese ku mas o menos 500 voto, di 1430 pa 1903. I bo ta mira nan kiko ti pasa, Marco. Si bo bisa bo ta bai ku tres minister, probablemente Gino Gulu, mi bisiña di Wit Gele Kruis, lo mester bira minister ku 227 voto. Si bo bisa ku e no ta bira minister, e ora bo ta bai usa Gerlin i Geoffrey, pero e ora bo tin Gino Gulu ta bira parlamentario. Rutlin Lindor, ku awoki tabata traha komo koordinador di Ursel Arends, si mi ta ekiboká, e ta bai bira parlamentario e ora di futuro. I Muzanin Wever, yu di defunto Mary Wever, ku tabata riba avp, tambe lo bira parlamentario. Mi ta skucha eifó, òf mi sa si bo ta mi hañ'é, pero laga mi usa manera enfoke ta bisa kaya ta papia, lag'é pa mi, ala, kaya ta papia ku na loke manda Muzanin pa Gefmin. Normalmente avp tin e of e partido mas grandi tin e gevolmachtigde minister y e partido chikito ta scoge esun na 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 Merca. Pero si bo mira awoki, si Muzanin bay Hulanda, e ora bo ta haya e siguiente ta Gregory Ras. Aunke si bo mira e lista, number 7 Jeremy Erasmus a haya mas voto cu Muzanin Wever, tin 147 voto. Y hopi bia, Marco, e partidonan nobo aki, hopi bia ta usa e idea di esun ku haña mas voto ta bai den parlamento, aunke manera bo sa, legalmente ta number ta bai den parlamento òf si bo mester a saka bo mes. Den e kaso di futuro ta dos hende a saka nan mes, ku ta Gerlin Cruz ku Geoffrey Wever. Niun otro no a saka nan mes. Ke men si bo bisa ori bo kenga Jeremy, por ehèmpel, e ori bo tin ku laga un òf dos kandidato, usa e palabra sacrifica, na un posicion di parlamentario, quizás bira coordinador, bira un otro, haña un otro funcion den gobierno pa bo por fit. Pero esey ta pa e parti aki di loke ta bay pasa cu Partido Futuro. Si nos mira e otro banda, Marco, e ora bo ta bay mira cu den avp tambe bo ta bay tin un situacion cu lo bay hala atencion. Bo ta bay mira, mi mande pa ala un rato pa nos tene riba pantaya. Bo ta bay mira ken bo ta bay usa pa bay den parlamento y ken ta bira minister. Bo ta mira kinan, Marco, riba pantaya, bo ta mira number 1, bo tin Wendrick Cecilia cu 4824 voto. Bo ta mira y te na final bo tin Mike Eman cu 5277 voto, ke men ta kere Mike Eman probablemente lo ta den gobierno. Wendrick Cecilia, aunque ta su prome bia cu ta haya representacion den parlamento, min ta mira den parlamento cu casi 5000 voto, ke men probablemente tambe ta bira minister. Mike de Meza ta number 2 riba AVP, 1476 voto, el a bay dilanti cu 66 voto. Bo tin Arthur Dowers cu 1075, el a bay atras cu mas o menos un 100, 102 voto, tambe ta papiando di bira minister. Stephanie Sievinger, e ta bay bira minister of ta bira parlamentario? Tin 1347 voto. Mervin Wyatt-Ras, 652 voto. El a bay dilanti. Di 580 el a bira 652. Bo tin Jennifer Arends Reyes, cu a bay atras di 530 pa 507 voto. E ta bira minister of el a manda parlamento? Clifford Heiliger a bay atras di 350 pa 295 voto. E lo ke bira minister of parlamentario? Ma como cu pa traha lista caba, nan ta tin basta dolor di cabeza, cu ke number alto, el a haya number 7, pero no a perform den voto. Bo tin Sonali Fernandez Acosta, haya 396 voto. E ke bira minister of e ta bay den parlamento? Ke men, si bo mira aki, Marco, 8 di januari parlamento tin cu, si mi ta ekivoca, 8 di januari parlamento ta huramenta. Si no ta cla cu gobierno, e ahorita Mike Eman ta den parlamento, Wendrick Cecilia, Mike de Meza, Arthur Dowers, Stephanie Sievinger, Mervin Wyatt-Ras, Jennifer Arends Reyes, Clifford Heiliger y Sonali Acosta. Tin na yega, tin na o, Mike ta 1 y e 8 na basta 9 asiento AVP tin. Ta si AVP bay den gobierno y, por ehempel, 5 di e 9 na ki bira minister, e ori un Carlos Bermudez, cu a baha di 269 pa 230 voto, el a cay, ta un chance pa den parlamento. Un Marlon Sneek, cu a cay di 336 pa 234 voto, lo drenta parlamento. Otami Thomas, cu a bay dilanti di 126 pa 253, probablemente tambe den parlamento. John Hart, cu 108 voto tambe. Mi no sa si e ta yega te na Denrich Kelly ku tin 195 voto. Asina bo ta bin mira kon ta bin hinka e koki den otro, pero manera nos a kuminsá adelantá i Marco bisa masha nèchi, masha diplomátiko, e no ta bai ta fásil na niun banda, ke men tanto den e parti aki di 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 futuro komo avp. Pasobra bo ta bai bo ta bai bo ta bai skucha e kantika masha konosí, Quítate tú pa ponerme yo, pa nos por drenta fe tur hende den ken ta bai bira parlamentario, ken ta bira ministro i atrobe esei ta den un senario ku avp ta bai den gobièrnu. Ainda tin un senario ku futuro por bai ku mep por ehèmpel. Ke men tanten ku no tin un deklarashon di disponibilidat, bereidwilligheidsverklaring, tur kos ta den halto ainda den shelu. Pero e no ta bai bira un proseso fásil manera mi ta mir'é, manera mi ta premirando. Bo ta bai tin e e tantu na nivel di futuro komo na nivel di avp ta bai tin hende ku tin ku schuif. pa por acomoda e gobierno. Aunke Marco a haci pregunta na señora Gerlin Cruz, bo ta dispuesto pa pone un zaken, un zaakminister, un profesional? Esey ta significa atrobe tin hende cu ta riba lista e ora eventualmente no ta bay bira minister y bo ta pone un profesional. Mi no sa si den avp tambe ta biba e idea ey pa bay pa bin cu zaakministers. Den pasado nos ta corda señor Angel Bermudez a bira un minister Un zaakminister profesional ora cu Juan David Irosquin a tuma su retiro a nombra Angel Bermudez e tempo como minister di finansa. Ke men te recien avp no ta tin problema cu zaakminister. Pero nos sa si esey ta pasa awo net despues di eleccion cu tur hende ta loco pa drenta. Pero manera mi ta mira e Marco e ta basta complica. Asina pues Patrick y e ta fastioso no pero ora bo analisa e manera bo caba di pone netjes op een rij bo ta ripara cu tin hende a haya miho number a bay mas dilanti den e lista pero a perform miho cu kisas a spera of hasta a bay atras anto e ora ey cu ki posicion kisas bo lo por bin riba mesa pa exigi anto e ta bira fastioso tambe cu kisas bo ta mira cu tin Un kandidato di pa profilá su mes masha haltu mes tin ku bai sinta den parlamento anto e ora pa un otro ku kisas no a logra asina hopi bai sinta de komo minister pero na final bo tin ku bai evaluá e ora si ta eksperensia òf si ta voto ta bai konta pa asina aki nombra un posibel persona komo minister. Entonces esei ta algu ku diskushonnan fastioso ku interno ku tin ku bai tuma lugar. Naturalmente ayer mi a bolbe ilustra esaki ku bo ta sinti ku bo sa tin un anhelo di un generashon nobo, yong, pasobra na final esei tambe loke ta e resultado ta ilustra ku e votonan di Cicilia i Zievinger, bo ta mira ku esei ta algu tambe ku un generashon a a pusha naturalmente pa un mira un rehovenashon den e partido pero tambe den lokual ta parlamento i gobièrnu. Poniendo esei un banda Patrick naturalmente awe tambe tabata tin señor Otmar Oduber ku tabata presente serka informador pa asina aki tambe trese su puntonan dilanti. Awor e pregunta na señor Oduber tabata ta si nan ta even konsiderando bo pa ta forma parti di un di e koalishonnan, e prospekto koalishonnan ku por wòrdu formá. Duna e solushon tambe, e propuestanan pa por logra e metanan ku nos ta pone den nos programa. I mi ta kere esakinan lo den un posibel koalishon, si nos wòrdu yamá pa forma parti di kua gobièrnu ke por ta, lo ta e punto di enfoke. I si no, nos ta kla pa asumí nos responsabilidat tambe den Parlamento di Aruba. Nos lo hiba un oposishon naturalmente a base di un programa ku si nos si por bras'é i mara na djele i pone gobièrnu ku ta sinta kua ku e ta ku partisipashon òf no partisipashon di PPA zòrg for di den parlamento ku nos tin un kontrol i un vigilansia hopi fuerte ariba e gobièrnu di Aruba. Esaki ta un di e problemanan mas grandi ku a wòrdu identifiká durante e último elekshon. Parlamento no a funshoná durante e último añanan aki i pueblo tabata hopi kla. El a kastigá tur sinku partido ku tabata den parlamento eliminando tres for di e panorama Politico akinan na Aruba y a castiga e otro dosnan reduciendo e cantidad di voto cu nan a ricibi. Ke men nos ta hopi cla cu e pueblo aki ke mira un diferencia den parlamento y PPA ta cla pa asumi e rol ey. Ta parti di un gobierno of no ta parti di un gobierno? Si PPA toch ta parti di gobierno, ken lo postula su mes como minister? Esei tambe nos a hiba palabrashon awor aki, manera ta konosí mi persona dia 22 di yanüari próksimo lo tin e vònes ku ta wòrdu presentá. Nos lo pone naturalmente un persona ku sea ta un vakminister òf ta un persona ku ta riba nos lista pa karga e responsabilidat. Nos no ta pone persona, nos tin ku wak promé kiko e kartera ta. P'esei nos no por bisa kende nos lo pone, ta dependé den e diskushon ku lo posibel diskushon ku si nos ta forma parti di un gobièrnu, kiko ta e posishon e kartera. Nos tambe naturalmente lo tin nos eksigensianan pasobra nos ta kere ku den sierto pa un gobièrnu por ehekutá e plannan ku tin, manera mi a bisa bo mester kuminsá na kas, nos mester kuminsá serka nos mes, sea ta pa nos por kombensé Hulanda, sea ta pa nos por ehekutá kualkier plan akinan na Aruba. E bahamento di gasto di gobierno cu 140 pa 160 miyon florin ta primordial, ta number uno. Y a base di esey ora ey dependiendo e cartera den un posibel gobierno cu PPA forma parti di dje, nos lo dicidi e ora kende lo bira minister te ora cu tin un vonnis dia 22 pa mira si esaki lo keda. Posiblemente por ta e ta keda tambe e minister y mi persona lo keda den parlamento of e ora nos lo dicidi den conseho di partido si lo bin un cambio si of no pa loke ta trata e cartera cu PPA lo carga responsabilidad di dje den un posibel futuro gobierno. Ey bo tin tambe Patrick cu hasta PPA tambe ta habri pa eventual vakministerschap di nan banda. Dus e ta un desaroyo basta interesante vooral cu PPA ya di un manera of otro Tin ki manera e underdog den full e narrativa aki y señor Oduber tambe ta comparti algo cu ta kere nos bin ta tendiendo den comunidad aunke den ultimo encuesta cu nos a haci e no a resalta masha hopi pa locual ta un gabinete nacional y ta un idea cu awe tambe Otmar Oduber a trece padilanti na Informador. No, cerca nos no mi tin cu bisa unico partido cu tawata tin conversacionnan ban bisa gewoon ameno, cortico, tawata cu partido Futuro. Caminda mi persona a papia cu señora Gerlin, a felicitele, banda di a felicitele nos a mustra su nos disposicion como partido pa den un posibel gobierno pa nos por forma parti di djele. Nos a mustra tambe riba e hecho cu pueblo a papia cla, manera mi a bisa na cuminsamento dje entrevista aki. Su persona, su partido a genera 7000 y pico voto, nos partido a genera 3000 y pico voto, mas di 11.000 voto nobo cu a wordo duna confiansa na dos partido practicamente nobo. Y esey tabata te caminda cu nos a hiba e conversacion y na un manera hopi profesional el a mustra mi riba e hecho cu nan lo bay papia internamente den nan partido ariba kico ta e pensamentonan pa futuro. Mi a WhatsApp cu Prome Minister, señora Evelyn Wever-Croes, demisionario. Felicit'é tambe, mi tambe a kuné tambe a mustra bereidheid pa pa nos kombersá ku otro si mester yega na e punto ei. I den kaso di partido avp lamentablemente mi no tin number di señor Wendrick Cecilia, mi a pidi tres integrante di partido avp pa mi por haya number, mi no a yeta e dia djawe pero manera mi a hasi el publicamente mi a felicitá nan i atrobe mi ta kere na final di dia avp a sali e partido ganador, e partido mas grandi apesar di ku a bai atras despues manera mi a bisa ku dos elekshon. Bo ta den oposicion pa bo bay atras un di tres eleccion toch ta un señal, pero nan ta e partido mas grandi, nan ta un di e dos opcionnan pa un posibel gobierno, of eigenlijk tin tres opcion, pero ayera ora mi a mira e declaracion di señor Eman en todo caso mi a mira cu a sluit uit en todo caso partido mep y segun mi nos tambe. Pero mi ta kere na final di dia ainda nos mester pensa un rato awor aki nan, no riba bandera, no pensa riba cartera, no pensa ariba e posicion di ministernan y cuanto minister por tin. Ojalá nos por yega na un acuerdo prome ariba e puntonan cu ta di importancia pa e pueblo aki, cu ta e tres puntonan cu mi a menciona un rato pasa, principal naturalmente y e relacion cu Hulanda. Anto djey ban papia di ken por forma parti, ken su programa ta permiti. Ken tin e kandidatonan, kuantu ta e kandidatonan ku mester pa ehekutá e trabou ei. Keme mi ta kere e mundu riba su kabes atrobe nos ta diskutiendo nèt parubes. Mi ta kere awor aki nan no mester tin eksklushon di ken ta traha ku klen, pasobra e ora e ta hopi personal e ora, e ora bo ta e ora bo dunando un opinion a base di un relashon personal i no riba e trabou ku e pueblo aki a pidi bo pa bai hasi i e nan ta kaminda nos a bisa señora informador ku nos ta kere kuminsá kuminsá pone tur e partidonan un rato hunto i mi ta kere manera mi a bisa un rato pasá kasi praktikamente tur kuatro partido ta riba un liña pa loke ta trata e puntonan prinsipal tin diferenshanan. Anyways, esei ta pues lokual ta e palabranan di señor Otmar Oduber, Patrick, pero manera bo ta mira Nos ta bay sigui di cerca, nos bay mobilisa rond wak unda e negociacionnan ta andando, asina aki tambe nos mira con esaki ta canando. Pero mi comprende Patrick cu e capo capo mes di media ta cla for di Brasil. Nos ta pendiente pa nos bay cu e loke fiscal a considera e Pablo Escobar di media cu ta na. Sao Paulo, Brasil. Mi ta pendiente pa mi hañ'é den preview, pa asina nos por duna e pase pa Brasil. Hermano, bo ta einan, bo ta skucha mi? E, e, nos ta pendiente, no, e no tin komunikashon ku nos, ke men nos ta pendiente pa asina ku um, Gleison bis'é ku nos ta kla. Nos por kuminsá mira imágen sí i por ta haña poko natural sound si bo tin, pa nos mira e parti ofisial aki ta tumando lugar. Ta mira Ronella Cruz einan, pone den. Pone den aire, papa. Está mirando pendiente. Speed, ¿no te claro? ¿Escucha a mí? No. Aruba ta bibo y directo awe pasobra Aruba ta score un otro gol y cu gol e biaha aki nos ta bibo directo for di Guarulhos for di São Paulo aeropuerto preparando pa nos sali pa Aruba nos yegada lo ta awe nochi nuebe ora. Nos ta huntu ku delegashon di Aruba bintikuater ora ta tòp semper kaminda tin kosnan grandi pa Aruba nos ta ei pa trese esaki pa komunidat di Aruba. Ya for di ayera kaba nos ta asistí nos tabata presente na vários reunion importante. Presente ta ei CEO di ata señora Ronella Cruz ta ei tambe e señor Jordan Cruz ta di ata Latinoamerica tambe ta Reco Mercadeo. Sancho Luidens Darianani. Tambe ta presente den e delegashon aki señor Andrew Ho ku ta e hefe di migrashon na Aruba. Ta tin reunionnan tambe e tambe tin reunionnan ku migrashon aki na Brasil, na São Paulo, preparando i kordinando pa tin un bon kontakto personal i asina tin un bon komunikashon tambe entre ambos migrashon na momento ku e vuelonan ranka sali. I awor ke ta un momento grandi pasobra e avion ta bai praktikamente kasi yen awe pa Aruba i e reakshonnan na momento ku nan Gini a anunsiá e vuelo aki ya e reakshonnan a bira sumamente grandi i nan lo tin tambe un total di tres vuelo pa siman, un djaranson, un djasabra, un djadumingu i ku e chèns grandi ku nan lo oumentá esaki. E bon ta ya den e promé vuelo e ta bai praktikamente. Bien, y esey ta algo positivo. Un ora pa otro lo cuminsa cu e cortamento di cinta, lo cuminsa cu e cortamento di e cinta pa asina oficialmente haci e haci esaki un acto oficial. Esses 21 anos a gente partiu de uma empresa pequena no aeroporto com uma operação com mais de 180 voos diários aqui no aeroporto de Guarulhos. Mais de 450 mil atendidos, oito destinos do, eh, internacionais atendidos, e a gente começa o nosso novo destino que nós vamos ter a partir de Guarulhos nessa de 6 de agosto, que é a Ilha Feliz, One Happy Island, de Aruba. Uh, a gente vai fazer daqui a pouco o embarque aqui do voo, mas inicialmente a gente está fazendo essa cerimônia de abertura aqui, corte da faixa de recebimento dos nossos clientes, dos jornalistas, dos influenciadores que vão a bordo. E esse voo, um pouquinho mais de 6 horas, a gente vai chegar daqui de São Paulo lá em Aruba. São 6 horas e meia que está planejado de tempo esse voo. E a gente tem essa, essa, esse intuito de deixar o Caribe mais próximo do Brasil. Né? A gente está numa grande expansão internacional na Gol, onde a gente inaugura esse ano quatro destinos internacionais. Esse é o último para fechar esse ano com chave de ouro. E começando o Aruba agora, a gente conta que a gente vai ter mais brasileiros visitando. Aruba, a gente também vai ter a população local da ilha mais disposta a vir visitar o Brasil, visitar a América do Sul. E a ideia agora é também compartilhar esse momento com os nossos amigos do turismo da Autoridade Turística de Aruba e também com a vice-consulesa dos Reinos dos Países Baixos. Obrigado pela presença. E também com o time do, da Gru Airport que está aqui presente com a nossa tripulação. Obrigado. Boa tarde. Eh, en Aruba hablamos papiamento, es casi igual que el portugués, pero no tan igual. Pues permítanme sí hacer mi esfuerzo para dirigirles un momento en el portugués. Pues boa tarde a todos. Gostaria de expressar minha gratidão aqui da Gol, aos aeroportos de Aruba e Guarulhos e a ATA Latinoamérica e Brasil, por tomar em realidade esta nova rota. Um sonho que temos cultivado por muitos anos e que se concretiza hoje. Boa viagem a todos os passageiros que hoje viajam para viver o Aruba Effects. Que tal? Gracias a, gracias a todos por escoger Aruba. Principalmente en esta temporada de festividades, les agradecemos por escoger nuestro destino para pasar su tiempo allí. Y en Aruba tenemos esperándoles una experiencia inolvidable, también con nuestra gente cálida y hospitalaria, que están seguramente ansiosos para llamarle bienvenido a muchas más personas de Brasil. Pues seguramente muy, uh, un momento muy especial para nosotros. Y como comentó ya Bruno, creo que lo en uh, portugués, pero como ya lo comentó Gol, esto hace de Aruba la isla más cerca en el Caribe, la isla que está más cerca en el Caribe de Brasil. A tan solo seis horas y media puede estar ya en el Caribe y en este caso en Aruba. Pues no hay mejor, mejor manera de promocionar Aruba también en conjunto con Gol y todos nuestros socios. Para Aruba es un placer de poder trabajar de así tan cerca con este mercado por medio de Gol, pero también con la adición de los vuelos de Gol. Ahora Aruba cuenta con un total de 305 mil asientos aéreos para así seguir creciendo a la región de Latinoamérica. Pues muchas, muchas gracias. Obrigado. Obrigado al Consejo General también y a todos presentes. Y uh, es un orgullo estar acá. Muchas gracias. Obrigado. Muito obrigada pelo convite. Eu fico aqui com muito orgulho também, como cônsul-geral do Reino dos Países Baixos, que são quatro países, na verdade. Eu acho que Aruba seria, não fala mais, mas seria o mais bonito. E vocês estão com a autoridade do turismo já há 39 anos aqui no Brasil. Muito tempo para trabalhar, para, na verdade, deixar a, a ilha, a Aruba, mais conhecida aqui no Brasil. E com esse voo direto, vai ser mais ainda. Muito mais pessoas vão viajar. E estamos confiantes que essa relação entre o Brasil e o nosso país, e o nosso reino, fortalece cada vez mais, especialmente com essa luta. Muito obrigada para a Gol também, para fazer isso conosco junto. Muito obrigada para todas as coisas que vocês fizeram aqui nesses anos uh, atrás. Eu acho com essa ilha bem próximo do, do São Paulo, acho que o mais próximo agora que nós temos aqui, né? É seis, seis horas e meia, seis horas e meia, nada, é nada, na verdade. Então, uma, vocês não vão saber que vocês já estão chegando. Né? E também eu acho que essa conexão não só com o Brasil, mas também com a Argentina seria muito mais fácil. Então, essa ajuda bastante nessas conexões aqui no América do Sul com o Reino dos Países Baixos. Então, obrigada de novo. Bom, eu acho que, que quando você chega na Aruba, a ideia da Aruba também é quando vocês voltam para o Brasil, vocês têm esse sentido, o efeito Aruba, vocês falam, não é? O efeito Aruba significa que uma sensação de bem-estar, uma sensação na coração, por causa da ilha que é tão bonita, tão, tão bonita para conectar com sua coração, com seu bem-estar, fica tranquilo lá, ter umas férias lá, ter um passeio bonito lá. Eu espero que todos vocês vão gostar, vão, vão aproveitar essa, essa viagem aqui. Eu, eu hoje, infelizmente, não posso ir, mas na próxima vez. Com vocês também. Obrigada. E, um, bom, só para falar uma boa viagem para vocês. Obrigado. Obrigada. Obrigada. Sono nesse aquele momento oficial, discurso, agora tirar de parte de representante da Gol. Boa tarde, tudo bem? Bom, sou Marcos Rosa, aqui do aeroporto de Guarulhos. Faço votos como você de bastante fé. Mas para nós do aeroporto, Aruba é uma ilha muito querida por todos. É com grande satisfação e entusiasmo que a gente inaugura esse voo direto de 6 horas para Aruba. Extremamente importante para a gente, para o Brasil. Yamando pasaheronan, pasobra mientras tanto e tripulacion mes ta pafó y nos a warda rato si no bo no por scucha kico e discurso di e personanan autoridad di aeropuerto di Guarulhos aki na São Paulo ta trece dilanti. Nos a haya palabra caba di personanan di embahada di Hulanda na São Paulo, tambe di representantenan di Gol, nos a haya CEO di ata, nos tin un cantidad di hende kinan cu ta bayendo Aruba. Bom, a ligação direta para Aruba, ela reforça os nossos esforços aqui como aeroporto de trazer voos que conectam São Paulo, Guarulhos e o Brasil com o mundo, preferencialmente direto, que é o voo que a gente tem aqui. E isso é uma visão que a gente tem de trazer comodidade, conforto e principalmente diminuir o tempo de viagem, porque a viagem ela é o destino. O que interessa para todos vocês passageiros é o destino onde vocês estarão e a gente é o meio. O que a gente quer é facilitar esse caminho para todos vocês. Apenas como dado, e foi falado, em 2023 a gente teve 14 mil turistas brasileiros em Aruba. Isso é um número maior do que a gente tinha antes da pandemia. E este ano a gente já chegou em 16.800 turistas, então sem a rota direta. Com a rota direta a gente vai ter mais turista brasileiro vindo para Aruba e arubenhos vindos para São Paulo também. Desejamos a todos uma boa viagem, a Gol felicidades nessa nova rota e que ela se mantenha por muito tempo. Sucesso. Obrigado. Momento importante, nos ta bai haya e cortamento, habrimento di cinta ki nan asina cu hende cu sabor y nos ranca sali pa Aruba. Momentonan aki esnan cu ta traha duro pa turismo a caba di score un gol, un biaha mas cu gol saliendo pa Aruba. Momento bunita, importante pa nos isla, cual nos ta semper hende ta busca por nos ta vencer. Grupo di periodista tambe di Brasil ya ta na rumbo caba asina e yegada di avion nan cubrie y tambe personanan di embahada di Hulanda y otronan cu ta presente. Pues kere cobertura pa e for di Brasil, São Paulo, aeropuerto di Guarulhos, caminda 24 ora ta aki pa asina ta e cobertura importante ya caba nos haci diferente reportahe ayera di e diferente reunionnan y awe e momento oficial despues di un trabou pisa manera e autoridad di aeropuerto di Guarulhos a bisa tabata tin diestres mil pasahero ta bay no via bay Brasil pero a sali via otro rutonan no directo dieseis mil y pico e aña aki caba y pa binti binti sinku e ora nos ta caba di pone e cherry bemol pasobra bo no ta pasa via via directo pa Aruba for di São Paulo. Mi ta hunto cu Gleison Mateus, el brasilero, aki for di aeropuerto di Guarulhos na São Paulo preparando pa nos yegada na Aruba mas aki rato den careda di nuebe or pa dies di anochi. Danki p'e pase bek Nelson Speed Andrade for di Sao Paulo, Brasil hunto cu Gleison Mateus pa trece e cobertura aki di e buelo inaugural di Gol. Awoki un buelo di seis ora y mei ta sali mas o menos un tres ora, aki un ora mas o menos ta sali for di Sao Paulo y ta yega Aruba algo pasa di nuebor di anochi y consecuentemente lo tin un evento aki, nos tin Joanne Arends mas trempan den Enfoke Live pa asina e conta el a bisa nos tambe anochi tin un ceremonia caminda lo yama bon bini na e buelo inaugural aki di e aerolínea brasilero Gol ta aerolínea di mas grandi di Brasil pa biahenan buelonan doméstiko den Brasil i e ta e di tres aerolínea mas grandi di Brasil pa buelonan internashonal. Pues nos bai keda pendiente pa skucha mas di e aerolínea aki. Mientras tanto Marco a bai kaba of e ta ainda? E ta ei? Nos ta pendiente pa nos haña Marco Espinosa bek. Marco tabata un rato pasá kontando nos di e último desaroyonan polítiko. Nos a keda falta e informador, pasobra e tambe sali un rato pasá i Marco a kombersá kuné. Pero nos a bai Brasil un rato bin bek pasobra manera bo ta ripará e buelo ta saliendo ke men e avion no ta bai warda riba speed ku Gleison. Nos mester a bai Brasil, pero awor ke nos a duna e pase bek pa nos kolega Marco Espinosa di Cangahuala. E ta for di Maria Cristinastraat. Dos. Adelante ruman. Asina pues, Patrick, con ta bisa na portugues, formação, formação do gobierno de Aruba. Eso, si awa cuminsa yobe ki atrobe, En todo caso, nos ta rain or shine, nos ta pa pafó di locual ta e ambtswoning keto bay. Nos tabata van plan di bay move rond, pasobra mi a comprende tin cierto lunch meetings nan ta tumando lugar a caba. Pero en todo caso, mi ta aki nan pa asina aki tambe nos nos a conversa cu informador Tisa Lasort. Claro, e no por a bisa mucho y naturalmente nos tabata pushando tambe pa wak si e deadline di djabièrnè, e anhelo cu tabata tin di gobernador pa tin un un intencion, un firmamento di acuerdo di intencion at least pa locual ta un gobierno nobo lo logra of no. Y señora Lasort ta splica nos mas di e proceso cu tin cu cana. Naturalmente tampoco e no por a divulga kico tur tin cu bay tuma lugar awo. Dus atrobe a scucha di tur nan nan posicionnan di nan puntonan di prioridad, nan puntonan di preocupacion y nan disponibilidad si acaso nan por of kier forma den den un coalicion. Dus a scucha tur hende, dus a finalisa e conversacionnan inicial aki, pero ainda falta un tiki follow up prome cu nos por yega na un un conclusion. Anto esey nos lo bay handle awo. Ki dia tin un reunionnan atrobe? Esei no ta determiná ainda. Ya, entonces señora Cruz a menciona si cu ya caba e ta cla pa sinta negosha cu partido avp. Esei ta duna bo caba un indicacion cu pa djabièrnè lo kisas tin un manera cu lo por firma un intencion pa asina aki sega na un acuerdo di gobernacion? Esei ta esei ta na e partidonan pa determiná cu ken nan ta papia mientrastanto riba nan mes, pero pa pa den posicion di informador actualmente no tin un siguridad ainda of por por ciertamente declara cu por tin algo pa djabièrnè, pero claro esei ta ainda e meta y e deseo. Esei ta e mensahe cu lo hiba na gobernador? Esei nos ta e conversacion no no tin un mensahe necesariamente, ta un conversacion habri cu lo mester hiba cu gobernador ainda prome cu por yega na raporta un duna un raport oficial. Ta mira cu lo logra si cu e deadline? Esei no ta no ta algo por declara ainda, nos tin tempo ainda, siman no a pasa ainda, nos tin tempo ainda pa mira con e follow up ta sigui. E espacio ta ei pa forma un gabinete nacional, nos por scucha di señor Oduber cu esei ta un deseo, pero ta mira cu algo asina aki lo por sosode. Si, actualmente no ta declara mucho detaye ainda di loke a conversa cu nos, dus conversa cu mi, pero por bisa si cu nos ta nos ta nos tin informacion di kico ta e disponibilidad di cada partido y kico ta nan preferencianan. Se despues e ultimo palabranan señora Tisa Lasort di dia di awe, naturalmente saliendo for di e cas ceremonial, asina aki tambe duna nos un manera un timeline di loke nos por spera pa locual ta e formacion Patrick. Hende ta reaccionando caba riba locual tabata nos comentarionan ya caba mas trempan. Hende ta corda tambe cu naturalmente bo tin cu tene cuenta cu e eleccion tabata uno parlamentario, pues ya, pero manera nos tur sa e costumber Ku esnan ku ta haya miho mas voto òf miho posishon riba e numbernan ta esnan ku ta wòrdu hopi biaha yamá pa bira minister. Si e práktika ei kisas tin ku keda òf a yega ora pa kambia esei, pero naturalmente ta na parlamento mes e leinan tin ku wòrdu kambiá pa e ora ei mira un kambio den lokual ta e proseso aki ku tur aña ta un punto di diskushon si na final e hendenan ku a wòrdu eligí pa parlamento tin ku keda parlamento òf nan a wòrdu eligí pa bira minister. Situashon ku ta sigur un oneindige diskussie riba e tema aki di politika ku aña den aña afó ta mira ta trese naturalmente kisas diskordia asta den komunidat pero tambe den pueblo. Patrick, bientu supla duro aki, mi ta manda Mary Poppins kinan kaba, mi sa si segun mi nan ta purba di supla mi bai aki pero anos ta firme kinan para asina aki nos mira kon e formashon aki ta bai, Patrick. Laga nos ban mira kon e ta bai Marco tene bo paraplu duri nan anto nos lo kura movi for pa nos mira kiko ta bai sosode manera Marco bisa nos a señala nos si nos fuentenan ta bisa nos ku tin diferente reunionnan di almuerzo lunch meetings entre e partidonan ku e posiblemente lo forma ke men nos ta pendiente pa nos por kuminsá na trese e informashonnan aki pòtrètnan video etsetera di e promé reunionnan pa un posibel formashon di gobièrnu. Gobernador su deseo ta pa djabièrnu awo dia binti di desèmber lo tin òf lo su deseo ta pa e dia ei por tin un bereidwilligheidsverklaring firmá entre dos òf mas partido polítiko pa e siguiente formashon. Esei no ke men gobièrnu ta kla. Esei ke men ku partido A ta dispuesto òf ta firma un un intenshon pa traha ku partido B. Anto e ori bo tin tempu e ori pa bo bai negoshá. Kiko ta kiko ta e bira programa di gobernashon? Kiko nos ta bai hasi pa hustisia, enseñansa, sosial, labor, relashon ku Hulanda, finansa, i asina bo por turismo, ekonomia, kiko bo ta bai hasi? Nos sa ku Minister Geoffrey Wever, Minister demishonario di e gobièrnu aki di mep i Raiz, awor ta probablemente si futuro forma ku avp òf mep, Lo bo loke bira lo probablemente ta bai bira minister atrobe, el a ekspresá aki den enfoke ku su deseo ta pa e uni e ministerio di asuntunan ekonómiko i di finansa, pasobra e tabata awoki ministro di asuntunan ekonómiko i Xiomara Maduro minister di finansa i dor di e mal trabou di minister di finansa e no por hasi nada, entonces e no tin e poder, anto e ta ke pa pone nan dos hunto. Den pasado hopi aña pasá mi ta kòrda. Nan tabata huntu, pero hopi aña pasá nan a lòs nan for di otro. E tin motibu, pasobra finansa ta esun ku ta kobra i wanta, spar, ta streng, belasting etsetera, i ekonomia ta esun ku ta duna, esun ku ta gasta. Ke men e ta e ta difísil pa bo kontrolá otro asina ei, pero e kere. I mester mira ora kon avp, si avp tin apetit pa duna e tur dos, pasobra. Awoki bo tin Ministro di Asuntonan Ekonómiko komo un hoofdministerie i bo tin Ministro di Finansa komo un hoofdministerie. Bo koe nan uni nan e ora bo ta hasi trabou di dos minister bo ta hasi den un. Por ta e ora bo tin ku bai na loke ku Gerlin Cruz ta boga pa bai ku un gobièrnu di shete minister. Keme awoki bo tin seis ministro di mep, bo tin dos di Raiz, ocho. Futuro ta bisa no ban bahe na shete. Ta kora mi amigo Miguel Manzur di Accion 21 tabata boga pa bahe na sinku. Entonces hasi menos ministerio. Futuro ta bisa no sinku ta muchu pisa ban hasi shete. Pero ora bo bisa ban baha ministerio anto ta bai tuma su tempo no. Pasobra bo tin ku bai hasi kambia loke nan ta yama e LIM, Landsverordening Instelling Ministeries, kaminda bo ta pone e ministerionan ken ta bai ku otro, ken ta bai huntu, etcetera. Ora bo kambia lem, ta bin kuné ku bo tin ku kambia henter e presupuesto. Pasobra e presupuesto, por ehèmpel, awoki, si mi tuma minister Glenbert Croes, ta minister di Labor i Integrashon. Bo mester lòs i pone ku huntu, etcetera. Bo tin ku kambia tur kos. Bo ta komprendé ke men awoki, por ehèmpel, bo tin enseñansa i deporte. Si bo saka deporte pone ku, por ehèmpel, turismo i transporte, Bo tin ku lòs ful e presupuesto for e otro trahe di nobo, paske e e e ta mas fásil pa papia ku pa hasi. Klaro, tur gobièrnu òf hopi bia kada kambio di gobernashon, foral ora bo kambia asignatura, e ta bin ku hopi bia adaptashon den e lem. Pero ta tuma su tempu, ta un lei ku bo tin ku traha, bo tin ku bai parlamento, bo tin ku vota p'e, bo ta kambia presupuesto, anto bo por kuminsá traha. Pasobra tradishonalmente ora bo drenta ainda bo ta usando e lem bieu, anto hopi bia bo ta por ehempel minister di algo, pero riba papel bo ta minister di otro kos, kaminda un otro minister ta tuma desishon, trese papel pa bo pa bo firm'é, ke e ta mi ke di splika ku e koni ta e ta kuminsá un tiki kompliká i bruhá. Watty Vos defuntu ta bisa nos e desishonnan ta schuin na kaminda nos ta hasi nan stret. Ta loke bo por bai verwagt den e siguiente simannan aki kaminda bo tin bai adaptá. Si ta biba e deseo pa baha di ocho minister pa shete, uno, i dos, si tin deseo pa kambia e ministerionan, lòs nan fe otro, pa bo kumpli ku por ehèmpel e e demanda òf e deseo di futuro pa bo kohe dos ministerio hasié un, ministro di finansa i asuntunan ekonómiko. I si gobernador òf Hulanda òf CFT òf etsetera ta di akuerdo tambe pa bo por pone ekonomia i finansas pareu. Geoffrey Wever tin rason den sierto forma, paso komo ministro di ekonomia si bo no tin e e instrument, e hermentnan di ministerio di finansa, bo no por hasi nada. Bo no por duna niun hende tax break, bo no por bin ku insentivonan pa pa bo invertí na Aruba, bo no por hasi nada. Paso de facto tur kos ta sinta na e ministro di finansa. Nos a mira un ehèmpel bibo, mi amigo Frans Ponson di Do It Center, ku ta Komersiantenan uní ta kritiká riba e echo ku bankonan a pone un fee masha haltu mes ora di hasi transakshon, fee ku ta bai pa e komersiante. Ku nan ta teme ku e komersiante ta bai kohe e fee hink'é den e preis, kaminda ku tur kos ta subi atrobe. Ora bo bai na Ministro di Ekonomia ta bisa si, pero Ministro di Finansa Xiomara Maduro tin un lei kla ku Sentrale Bank a traha p'e, E tene riba su lèsenar, probablemente ta komprondé kiko ta skibí den e lei, e no a pas'é. Pasobra e mannan di Geoffrey Wever ta mará. Ta p'esei ta bisa bo e mester e herment ei di finansa, pero tokó ku mester bai negoshá i mira si ta dun'é i ahorita mehor de facto bo tin bai kambia e ministerio di aktual minister Xiomara Maduro ku ta ministro di finansa i kultura. Den pasado ta tin algo mas na ki tefi dje, mi ta kòrda kiko ta tin. Ta ta finansas ku kultura, pero no lag'é ku finansa ku kultura so, anto bo tin ku saka kultura pone en otro kaminda hinka ekonomia ei den. E kambionan aki lo por premira si bin un gobierno entre cu futuro ta aden pues y si den caso ki manera ta mustra avp a tira flor caba pa nan, nan a medio catch e flor pero den e siguiente dos dianan aki lo mester tin reunionnan, encuentronan, m'a comprende tin varios encuentro informal pero awoki e encuentronan formal tin cu cuminsa pa mira si ta logra yega na e deseo di gobernador pa un bereidwilligheidsverklaring pa djabièrnè, si no lo bira den e dianan di Pasku i fin di aña kaminda lo anunsiá ku a yega un akuerdo entre e partidonan pa bai sigui goberná. Entretanto, oyente a bira dos or mas shete minuut. Nos yega na e parti final di nos informenan pa awe djaranson. Awe ta diesocho di dezèmber i komo tal nos ta pidi bo keda pendiente. Awe nochi nos ta den kobertura bibo for di aeropuerto di Aruba pa yegada di e aerolínea Gol. I tambe mañan pues den nos informenan nos lo tin hopi mas noticia pa bo pa asina comparti e ultimo informenan di tur loke ta acontece riba nos isla. Den nomber di mi coleganan na Brazil, den nomber di mi coleganan for di corte, den nomber di mi coleganan cu tabata bibo awe for di cas ceremonial cu noticianan politico, nos ta yama bo danki, nos redaccion tambe cu ta treciendo informacion, nos operacion kinan na binticuatro ora, nos ta yama bo danki pa bo sintonia. Ante invitacion cordial ta pa bo sintonisa nos mañan merdia n'e mesun ora y n'e mesun emisora. Te mañan, si Dios ke. Aruba Smart System Security tin e alarma y e camera di seguridad pa bo cas y pa bo negoshi. 588 4259 Semper patruyanan riba caya tambe patruyanan cu nos tin na cantidad cu ta yega mesora pa asina na bo sosten di seguridad na momento cu bo alarma activa. Island Finance semper t'ei pa bo. Kòrda bon ku na Island Finance abo por haya plaka fia, un loan, 5.000, 10.000 te na un máksimo di 30.000 florin pa hasi bo soño bira realidat. Oxi Plus, sí, Oxi Plus tambe ta kuater kapsul pa dia bo tin ku bebe, kuater kapsul pa dia. I esei ta nifiká ku si bo bebe kuater kapsul pa dia, Ya kaba bo tin bo situashon di suku bou di kontrol, bo tin tambe, si bo ta deseá, no solamente bo situashon di suku, pero tambe pa pa bo pa bo kolesteròl, pa bo bista, sirkulashon di sanger i hopi kos mas, OxyPlus ta yuda bo ku nele. Probechá bebe OxyPlus. Tambe Mi kier a bisa bo ku primito pest control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó. Kaba ku tur insekto ku ta un problema pa bo. Esei ta na Primito Pest Control ku tin su kiosko na Dakota i abo bo pasa libremente kumpra e bòternan pa bo mes spuit tur kos na bo kas. Aruba tambe, Kooiman Bo ta preparando pa kualke situashon manera arma bo kas paden i pafó, konstrukshon etc. Na Kooiman bo mester ta pa tur material. Anto nan ta habri di shete or di mainta pa shete or di anochi i djadumingo di nuebe or pa dos or. E restaurantan di Wine and Dine tambe ta ei pa bo. Kòrda bon, restaurantan di Wine and Dine ta esun banda di Surfside Beach Bar babou di kurá di airport. Tambe Café de Plaza, meskos tambe bo por haya Ke Pasa aki na playa den Wilhelminastraat, dushi lugá pa bo sinta kome. Mas pabou bo por kore i bo ta yega tambe banda di área di Aruak, kaminda bo por saboriá tambe kumindanan manera karni na tango, sopranos, tambe bo por haya salt and pepper, Of tambe si bo ta desea Fishes and More, tur esei ta restaurantan ku bo por haya di Wine and Dine. Airtec tin bo airco pa bo. Probecha kumpra bo airco nobo. Semper Airtec tin deskuentonan speshal pa e komunidat di Aruba. P'esei mi ta invita bo pa bo pasa na Curiestraat dos of yama 583 9944 i nan ta prepara i hiba e airco pa bo. Apex. tin su cement na Barcadera, empaketá na Aruba. Esei ta Apex. Cement di Apex, hopi bon mes. Tambe Apex tin pa bo e santo pa bashi i santo pa pleister, klinkers, blòki, pavers, tur e konan aki nos tin pa bo. Post Aruba NV, si abo ta buskando un servisio korporativo pa bo kompania pa trabounan di kurir i bode, e ora bo no tin problema. Yama Post Aruba NV 592 0804 i kla bo ta. Blossoms Restaurant Bo tin gana di kome dushi? Awel Blossoms Restaurant ta warda riba abo tur dia for di sinku or djatardi. I mi ta invita bo ku si bo hasi aña, invita bo amigunan bin kome na Blossoms. Anto laga nan sinta na e mesa di teppiyaki i disfruta di e bon kumindanan ku nan tin pa bo. Un seis sinku ta e number di forense. Si abo ta envolvi den un aksidente, yama un seis sinku mesora. Nan ta dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei i e proseso pa drecha e outo ta bai mas rápido via bo seguro. A to Z Roof and Home Restorations. Abo tin problema ku bo dak, sea di kas òf di negoshi? Un konseho mi tin pa bo, yama A to Z awe, 741 48 10 i mesora nan ta yega serka bo i atendé ku bo problema di dak pa evitá e lèkmentu ku ta kousa daño den bo kas. 741 48 10. Atco Heavy Equipment. Abo tin un container por ehempel di hiba di un lugar pa otro, bo tin tambe edificio pa basha bou, tereno pa limpia, awel e ora ei yama Atco Heavy Equipment y mesora nan ta manda e ekiponan. Office Systems Aruba, esaki ta e lugar caminda cu abo por cumpra e stoelnan di oficina. Tambe nos por yuda bo ku tur loke bo mester pa ofisina, material. Tambe shownan kòrda ku nos kier a kòrda bo ariba loke ta e tur material pa bo edukashon i den e proseso tambe di kampaña bo tin e set ondes pa seis di desèmber bo sa ken ta bai sinta den e stul aki, e kolónan ta kla. Kiko ta hasi bida mihó? Selebrando e momentonan di mas memorabel. Ora ku bo ta aktivo hunto. Aha, unda boso ta? Manda location. Bibando un aventura. Ku e libertat di por eksplorá e bunitesa rònt di bo. Kompartiendo momentonan inolvidabel ku esnan ku bo stima. Ora ku bo ta bon konektá, unda ku bo por ta, na tur momento. Disfrutá di konekshon sin límite ku Unlimited Postpaid di Digicel. Bin bishita Santa Claus na Oxi Plus y su promotion di Pascu na Botica Santa Cruz unda su Santa Claus y su elves ta bay parti descuento di Oxi Plus. Si bo tin mester di ayudo cu bo nivel di sucu, colesterol, triglicerida, circulacion of problema di bista, cumpra bo Oxi Plus y participa pa gana 500 florin di berdura di SDR y alabes haña bo Oxi Plus samples gratis. Oxi Plus, promotion di Pascu na Botica Santa Cruz. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di kompras lokal. Un kreashon úniko, dinámiko i spesialmente pa bo. Hasi bo kos, e tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastunan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Gana premio instantáneo ku Nagico Spin and Win! Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo e premio mayor di gasolin pa henter aña! Bishita nos página nagico dot com pa abo tambe spin and win! Nagico, fast, fair and always there. Fia placa pa loke bo kier.